شب بخیر دوستان عزیز، امیدوارم که همتون صحت سلامت هستین. ما هم شکرانه خدا میشه کم کم گریب شدیستم نکم سازم. ساعت 12 شب 1 کار کردسته. اینه ما کتشاورم اینه میره خیلی تیار کردیم تا همه قطع خیلی بعد افیرایی چه خاله که گفته بودم بعد افیر چی میکنه بعد افیر اینم خالی چی کردستی همه تیار کردیم هم خالی چه خالی کنیم با آخرش همه خیلی کردیم باید هم خالی می نویسیم از اوچه کلام و شکرانه نم خالی هم خیلی نویسیم گلام دوختیم شکلات هم موندیم نم خالی باید 4 کیلو تیار میکردیم خیلی نه تیار کردیم 4-2 ساعت اینه شما به ها بتیدک دوستان عزیز و در اینجا میخواهم همی شکرانه را همیجا استوده تبریک کنم 100 ساله شوه بعد از آن پیر شوه دختر قرآن خان شوه بیبی خلیفه شوه نامبرداری پدر و مادر گرده شما میتوانید تبریک کنید حتما که پدر و مادرش تماشا میکنن ویدیوی ما را اینم خیلی شما میتوانید تبریکات خود را برسانید دوستان عزیز اینا تورتا میبرن این تورتا در برای قرغانده ای قرغان کس که دیگن حوزی میبره اینا شوارا میبره که راه کرا شده دیگن به غیر ای تورت اینا خیلی اپاکوف که میشه نکه میگیرن میبرن شه خیلی قرغانم اکی اکم تورت مون رفته استه خیلی اپلی تو دا براد نرداد اینا خیلی میبرن تورت چند کیلو برونده 4-2 ساعت 4-2 ساعت بوم 4-2 ساعت 4 کیلو و 200 گرم برونده گه دوستان عزیز آوزی اگر یا ببری رنگ 10 کیلو میتوه خیلی کسی قرغان دام باشه زکاس کنه گریب شدیم خیلی مال خیلی دوستان عزیز خیلی اینو ما برونده استم یک بار دیگر السلام علیکم دوستان عزیز امیدوارم که همتون صحت سلامت هستید ما هم شکرانه خدا میشه شکر سازیم و در اینجا باشه همین کار رفته سادگی بودم گفتم با فکرم گذراندم گفتم برم یه پچین پیروگ یا تا یگان چند خیلی شیرینی بپزم برای چی داخلت برنیگه نه خیلی قیمقی کم ترک بیزه بشیدگی بود با همین فکر کردم گفتم یک تا میپزم دادرنش وارنی دور وزی همه خیلی میپزم ما میشه و گفت وقتایی که خیلی با فکر کار میکنم فکر میکنم از میپزم خیلی میکنم همین خیلی که با هم خیلی میپزم جونده بعد خیلی خستم و همجایت شکر میزنم بعد کم ترک روغن میندازم همه که چکل روغن باشه میشه مستم باشه میشه هم چیزی که در خیلی میدسته در خونه هسته در خونه هر یک زنی توجیک همه وقت میفت میشه شکر هم یکم یو شیره همه در بند روغن داخته من خیلی امرخته میکنم با تو شکرکش آب شدنه پس هم aralaş mekanım kaymak mı? Şuru yapıyorum mekanım. Adan ortaylıkta bu разрыхлитель. İkşama giriftegim разрыхлитель. İkaydı geçmeyen dozunu. Hamir şatayıyor mekanım. Çakam taraf ozon mümkün diye buraya. Buraya ki kam taraf girip şidegi. Fazla ihtimal var. Giripden. اوز یکم و کتشه وارم گریب شدیم خیلی میشه که میگذره خیلی دوستان عزیز تا آخر با ما باشید حتما که چه خیلی میای با یه جای میبینیم برای که یکم بار خیلی تیار کدگی نیستم همین گفتم بخیزم کنم خیلی کنم خیلی بیوی نیایه شیرین میشه
бароямон ҳозир тайёр мекунем. дӯстони азиз, намехел қаймоқам доқтам як ҷоя мекунем бирам шуру нағзака. раҳмат дӯстони азиз барои комментариҳои хубе ки динадар комментария барои Соня Фарид навистед. аз ҳама миннатдорам барои дастгириҳо, барои суханҳои хуб миннатдор мешавам. бисёри ай подписчикои мо, бисёри ай дӯстои мо дар мо подписатсия кардаги нестан. вақте ки мебинем ки чанд фоиз ҷомода маълум меша ки чӣ хел тамошо мекуна, ай ним зиёдаш беподписка тамошо мекуна. илтимос подписатсия кунед. ҳатман ки видеои ҷолиб баҳри шумо пешкаш мекунем дӯстони азиз. ва бисёртарак амо шумо чӣ хеле ки бисёри шумо ба хотири Соня Фарид подписатсия кардагед. иншолло ки ва ё хучонам хеле кам воҳо карда дар канали мо мепартоям бо пурсидан ки хучон канал доранд ва ё канал доштанд. ҳозир номаш Фариза ТВ диюм канали мо. касе ки обуна нестед омада обуна шавед дӯстони азиз. Фариза ТВ менависед ба англиси, мебурорад канали диюми мора. ё ки дар уҷо видео мекунанд ё ки дар ҳами чи канали худмон бисёртарак бо мо видео мекунанд. дӯстони оршид анаку орда меандозам қитир аз рехител хамирша тайёр мекунам баъд нишон медам. дӯстони азиз нами хел хамирш тайёр шид. хамири резонда ки хушрӯай чӣ мекунем ша ҳоло ина як тазола ки майда кардам якта калон мекунам. ира барои тагаш ва я барои пушонданаш нами хеле хушрӯ када зуволача мекунам шаво. баъд сар мекунем дар духовка мондана. ва дӯстони азиз я 3-4 нафар аямон видеои динангӣ мепурсанд ки модари Соня чӣ беморӣ буда, чӣ беморӣ гузашт. ма чанд бор гуфтагим илтимос кардагим ки дӯстони азиз илтимос ҳами шуро напурсед барое ки ҳамон комментариёро Соня Фарид мехонанд барои вай зиқ мешаванд. напурсед илтимос. ина тайёр шид. ака духовкаро меёрам рисчав тунак мекунам ахи дампам нагирам ҳеҷгар надора. дӯстони азиз ина якумша тунак кардам ва як хоҳармо чикадак нависта апамона хоҳармона аниқ наметавонам нависта ки хоҳара бификрам апай манежа хай сад ҷон шуда ҷоншон бумона хай хел кна серамно модараю номи апай манежа моиндарай. бале дуруст гуфтед барои чӣ ки ҳеҷ ки ҷои модара гирифта наметона, ҳеҷ ки ҷои модар да будан наметона. барои амо бисёр мара бисёр бениҳоят гапҳои хуб менависед. аз ҳама миннатдорам барое ки гапҳои хубе ки шумо менависед одамда як чӣ дига метиҳада, чӣ мегӯянд, як энергияи дига метиҳад. аз ҳама миннатдорам. инам хеле хай ма чӣ коре кунам накунам номам моиндарай. одамо мара очашон намегӯям бисёраш моиндараш мегӯям. агар ки ё марам очам диган лекин дигаро мара моиндар мегӯям, моиндараш мегӯям. фарзандои кӯдакош фарзандои шуш мегӯям, намегӯям фарзандош, мегӯям фарзандои шуша нигоҳ кардааста. бисёр одам хеле мегӯяд подписатсия кардагед оилавӣ. барои амо инам хеле мекунам хай дӯстони азиз. ва ира тунук карда дар болош мемонам бо нишон метавонам. хай тунук кардана хелора наметавонам. тунук мекунам кӯшиш мекунам чен авай биё дар болош мемонам. хайм хеле кардам дӯстони азиз. чӣ хеле ки биёй агар дамам накуна нормали меша барое ки пачақакшам ганда нестай. инам хеле хай бо сахарни пудра агар як кешид мепошум бо кӯдако ки мебинам не ки гуфтанд ба намепошум. инам хеле ҳозир мемонам дар духовка тайёр шид бо нишон метам. дӯстони азиз инам хеле хай тайёр шид дам кадай хушрӯай. хай ба мо иштиёи
پیروگ بعد چای حتما که بعد خوراک شام میخوریم. در اینجا باشه ویدیو رو با پایان میرسونم. تا ویدیو آینده در پناه خدا باشید. خدا نگهدار هرکی ما و شما باشه. خواهد میبرم یادش نشون میتونم بعد خواهی میگم که از با میگم بری نه بریدی یا پا نه بریدی برای مالیاتش میبرم نشون میدم. دوستان عزیز اینا درنش کوکا که خشروی بعد همیقه ریزو نکنیم میریزه ریزو نکی خشروک نمیخوای خیلی حتما تیار کنید کسی که تیار کردگی نیسته. در اینجا باشه ویدیو رو با پایان میرسونم که تا ویدیو آینده در پناه خدا باشید. خدا نگهداری هر یکی ما و شما باشد. خیلی